Yesu cuotv seix buangv 7 hnoi, Yosepv caux Maa^li^yaa dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh bungx bun Tin-Hungh, yaac jiex gaatv nyei leiz tengx cuotv mbuox heuc Yesu. Maaih dauh kuv mienh mbuox heuc Si^me^on gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Singx Lingh laengz bun ninh buatc wuov dauh Me^si^yaa ndaangc cingx nzuonx seix. Ziouv aah! Ih zanc bun yie, meih nyei bou, baaux nyaah nzuonx seix, ei meih laengz jienv nyei waac aqv. Weic zuqc yie nyei m'zing buatc liuz meih nyei njoux en aqv. Ziouv ganh ginv naaiv dauh gu'nguaaz daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yosepv caux Maa^li^yaa ei Ziouv nyei leiz zoux ziangx nzengc. Ninh mbuo ziouc nzuonx Gaa^li^li Saengv, ninh mbuo nyei buonv-mungv, Naa^saa^letv. Yesu duqv 12 hnyangx wuov zanc, Yosepv caux Maa^li^yaa dorh ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv. Wuic nzaanx ninh mbuo nzuonx mv baac Yesu corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo i hmuangv ziouc daaux nqaang nzuonx, lorz Yesu da'faam hnoi cingx lorz buatc ninh caux Yiutai Mienh nyei fin-saeng yiem jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaic mbuo naaiv dauh fu'jueiv haaix dauh nyei? Ninh yiem Naa^saa^letv. Ninh oix zuqc caux yie mbuo nzuonx aqv. Tov guangc nqoi ninh nyei zuiz. Haaix dauh yaac mbuoqc horngh haic ninh nyei cong-mengh. Aa dorn aah! Fungc hnangv naaiv nor zoux? Aa die aa maa mbuo lorz mv buatc meih, nzauh duqv kouv haic niaa. Aa maa mbuo lorz yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo maiv hiuv duqv yie oix zuqc yiem yie nyei Die nyei biauv? Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv. Yesu gunv hlo gunv maaih cong-mengh. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh, zuangx mienh yaac caux jienv a'hneiv haic.